Telefon bozuldu ya. Benim acilen bir telefon almam lazım. Aha buldum. Abim kolay gelsin. Telefonumun şarjı bitti de sana zahmet bir 5 dakika şarja koyar mısın? Acilen bir arama yapmam lazım. Ver kardeşim takayım. 10 dakika sonra gel ha. Tamam abi 10 dakika sonra gelirim. Dur sen Kunek, ben sana yapacağımı bilirim. Nerede kaldı bu çocuk ya? Telefonu almaya niyeti yok herhalde. Abim kusura bakma biraz geç geldim. Telefonu alabilir miyim? Al kardeşim al. Ver abim. Abim telefon açılmıyor. Nasıl açılmıyor kardeşim? Basmaya açılmıyor abi. Telefonu bozdun. Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Lütfen çıkar mısın? Telefonumu bozdun bir de çık diyorsun. Ya bana yeni bir telefon ver ya da bu telefonun parasını ver. Bak mahallenin ağır abisini çağırırım. Kendisi benim abim olur ha. Ne? Mahallenden ağır abisi senin abin mi? Evet benim abim olur kendisi. İstersen onu çağırayım onunla konuş. Yok kardeşim. Al bu telefon benim hediyem olsun. Abine de çok selamını söyle. Ha şöyle söylerim merak etme. Hadi kolay gelsin. Telefonu da beleşe aldım. Nasıl da inandırtarak.